Kolom kalam sugo ko krang najeng joto khabani ta khukte bukhuk sona ojrawa ang norbai baksa sakbai thanga bipul deworma tinini nangkuk mani jini je kogrok chini je mangpliro kasai family chini hasteo belai nangkuk mani o ungtong joroni je covid-19 ni je ketal mang je omicron variant bari woi je positive manjagwani te hastini bahai nangkuk mani samung humung nutuyei जों tinini opandaw achuklainai subai sukrup saimalainai jottoni bukhak tৈন্য নরগ্ন যে মানসাক যিনি যে লুকুরকনি যে মেসেজ লুকুরকনি যে তাবুক ও উংটং জরাও করোনা পজিটিভ যে বাঙ্গৈ টংমানো তুই তিনি সবাই শুক্রবৈ সাইমালাইনাই খাপনে তাকুকতে বুকুকসং তিনি পয়লানো অমনো जों नायलायनाय তিনি हास्तेव जत्तनि से गोबां कुक जे करোना पजिटिव তিনি मानजाक मानिनो जों पयला नायलायनाय তিনি 2022 बिसि कतालनि जानुवारिनि তিনি 12 January wo tini jotton si kubang kuk positive manjamani nukjaka tini hasteo jottoi total tini chini bebak bukhaste bebak hangkor rombui tini bebagai 783 borok positive manjaka tini 783 borok manjaka pia salbrum brum tangi bari tong omon kaisa sungmung jottoni no aro satai klayo salbrum brum je bari woi tongmani te yango haste hapangbo lockdown haikaba night curfew bojak already no haste hapangni bukhak tui phiaba tab truk truk khaino hai miya taisa bari wo tini taisa bari wo je bari tongmani belene wana laijak ora layo jekchini tongkosong lukurok mungsa je raida no hapangni je bojak raida no mani akarei je raida bojak no gosia akarei sak naya khlaye yang thangmani ayang uyang guri mani tai public gathering mani oboni bagaino tabuk amsuk jora sogoi tongoyo khabni takhukte bukhuk song obono no haste hapangni naharmung je sak nai bedek rok o kubang ngi tongmano bahai ke kisa khlaiman no bahai khlaye komiriui mano bahai ke o corona tong boyar bai haksali mano haini bagana nat ka pyuri jagmani phia nukjago mangpli rogo miya lai thangnai sal rogo bo je tini bai sal thamungoi tongo night curfew rijagmani phia nukjagoi tongo mani bisingno lukurok baksa mania khlaiye lok je night curfew no raidano subayei thangmani rok nukjagoi tong bishes khlai chini raja khoro agoli rogo chini gobangma sinai nuknai rok no bising kugu tak satai klayo chini kami amsai tongnai lukurok bahai khlaiye tabo o ungtong jorao borok samung humung khlaiye o night curfew jorao chawoi tong baksa borok sawoi tongo o jorao kamiam se tonai tiprasarokni mungsa jungjal krei nei je night curfew rui tongphano chini bagai mungsa jungjalya sawo phia baksa borok orona muk mokolni mukti be kungti be engoi nukhungo mai kolsa klayang bo onglaijak lai thangnai 2021 bisiwa haste hapangni gobangma obahai saknai bedek ungthung gobangma ni bedek ni bukhak tui chubamani bo nukjaka kamiam se tongmanai lukurongno phia takhurok bukhurok taklai bisiwo jottoni se omo belai kirima singsa khai o mang tabu khainai kasai phaika khana chini hasteo kaisa mukumu ter haikaba kaisa abo chini bisi bisi romoi khlailai phaimani je chini tirthomuk ter arobo ungo te chini chakmaga telemra bo khasteni khwai ni je tuimao bo khlaijago kaisa ter o tero hasteni kubangma lukurok no obohai osti haikaba boni bekrang no khibinani thango yang dumbur hai rogobo phia taklai bisio nukjaka haste hapangni bebak raidano tuyei khana ob ter songsa jaglak tebo saiman kha tabung o jorao je o mela rok khlai ka hangklai tongoi malai glak fainai salo jung tibo chini je corona ni je ketal variant bai joto pirjagoi जों kirima singsa belewan ma singsa thayo thang sogoi nai haini bagai haste hapani yapri ketal nahar jak je mela rokbo unglak o hangrai terni tabuk oro joton se kubang kuk je positive nukjagmani bo west tirpra hangkorono joton se salbrum no kubang nukjagoi tongo west tirpra hangkoro khabni takhukte bukuksong oro onek kubang ma wansu thai tongo west tirpra tange asung bang phia or kubang ma wansu thai tongo tayang sipahi jola hangkoro 38 borok manjakjak tinini je phung jorao tai
khoi hang koro tini joton se kubang kha khoi hang koro tini 52 borok tini positive manjaka gumuti hang koro tini 28 manjaka yang south hang koro 42 manjaka dole hang koro 44 unakutio bo 44 north tripura wo 48 aro satai kilo tini joton se joto hangkor haikam joto district no kubang khlai tini ni salo bari wani positive nukjaka khabne takokte bukukjong tai tini positivity rate bo joton se kubang je 9.18% tini positivity rate ungkha satai klayo tini ni je salo je total sample test khlaijak mani 8531 pia mia bo same 8000 above no mia bo test khlaijago pia mia kom manjaga 500 above manjaka pia tini je amsuk test khlai thani no tini manjaga 783 kobangma wanchuk thai khabne takhokte bukhuk song oboni jarai no haste hapani bukhak tei nini kobangma bedek nini rung bedek nini kobangma nini dalbidal official nije haba nogrok bebagno 50% khulokjak tongnai 50% kholobjak tongnai hinai je rungsrungnai jeni especially chini rungsrungnai chini cherai chini thinang athukiri rongni bagai borni exam je anjongmung tongkha hangklai simise borok no rungnogo thangnani bagai rijangnai haya hangklai bono kholobjaknai bini rungnok phiaba teacher haikaba rungfrungnai rongkangke ma thangnai rungnogo je jarani bini anjongmung ungui tongnai te obono simia khapne takhokte bukhuk tini tegesan nangkok mani je lai thangnai salo haste hapani bukhaktei je sakalai rijangmani hasteni mantri okra biplab kumar debni bukhuk bai sakalai jak puilao je hasteo kotal tripura police constable tlangnai hinei paithago notification haikaba blaibo onghorka officially pheyagolo dead bo rijak asuk jareng simi start ngai nini west district ni kho sugo start khlaijangnai rally khlaijangnai nini south hangkoni ke sugo khlaijangnai hini phiaba tini ni salo o corona o ungtong jorao bari ui tongma bai haste hapani bukhaktei haikaba tripura naimathang chini tripura police naimathang rongni bukhaktei hainoi tini saklai rijaka tabuk postpone khlaijak sinai o jorao tabuk bono bathagri tonijak sinai je jara muchungui tongnai sikli rok borok no tebo practice khaina ni jora mankha borok ni bagai o ungtong jorao covid-19 je pirjagui tongmani je kotal omicron variant pirjagui tongmani jorao nogo tongtutei mungso khaina krifano nung sajung saisong ba nung fungai siring phanongkha nung horo phanongkha nung practice khaina nin bagai jora kaham mankha pia orte wana na niko je tabu ong tong jorao je covid ni je kotal variant bari u tongma bai haste ni bebak wana laijak haste hayung gunangai turi laijak kobangma haste okai omahai positivity rate kobangma bai baksa weekend curfew ungkha pia lockdown ya ko tabu sujura pia chini hainai salo chini tipa haste obo lockdown ungoi mano haini bagai tabuk ni simino hojatong ni khapne takhokte bukhuk chong tabuk chuk joratei nung wan chugoi je yapire naharde ayang uyang ongkhonani hingklai bazar hatio thana hingklai ya wan chugoi yapire nani khadna takokte bumso haya hingklai phainai saloti bo kotor birmano sung birman klai nai tamni hinmaba eko haina hai satai khantini 12 khna 13 pore chini hangrai phai tongo chini hangrai chung hastini jot tolu kurom no nobrum sabrum awan kutei bagai salayo mangso mungso sogoi salayo phiaba taklai bisiwa nijini noko saijung no salai mano phiaba nini melao kaise chini malai thai chini takho bukuk sini tai phiaba taklai bisiwa melao phano berai manglak ba melao phano ongkhori manglak ongkhori bo belai kam nang khangke nokgana ginin borok kismis thangai manai khabne takokte bungsung haino erang thangkanglai masanai haste hapangi je naimu thangrongni raida
เอาขับในตาคุกเตบุคุกช่องตาบุกจึงอ้อจราว่าจะโควิดนี่อัปเดตไหนตรงมันนี่เบลนิสินบักวานามาสิงสาแต่กิริมาสิงสาพิยาหนึ่งชาจุงชักนอตที่อ้อโควิดไปบ้านช่วยตรงนั้นหังกังไกบ่หักสลัยตรงนั้นหังกังไกลจีนี่हास्टेनि सागनाय बेदोंनि बोखाक्तिबो गोबां मा साग्लायजाकनि डक्टरनि बोखाक्तिबो गोबां मा साग्लायजाक नों फुङा सिरि सिरि जेफ्रो बासावो जेफ्रो ब्रास खायमानि यागलबो नों निनि तुइगुतुं निनि जामिरिबो नोङै मानो आवा हेब नों साकिजा हामै दं मानो आवा हेब गोबां मा बरक सिनाय नुनाय रक साग्लायजाक तेबो जों अ करना Nini update nai mani yagolo sung nailai koktuma kahamdi buthanglai khapani takhokte bukuksong lai thangnai salo haste hapani bukhakte je tiasar jawan tai SPU sebok tlangjak mani o sebok tlangjak mani haste hapani ketal je nini tiasar jawan bai nini SPU sebok tlangjak mano kitingei tinini salo yang MLA Rampodo Zomatia bini asuk thaini je lukurok je tiasar SPU manai rok bai thangai sak bai thang malai khak kaham haika khak kopuri ya pharikyam tei omang pliu nukjaka je tiasar haika SPU sebok manai rok belai khatung jagai MLA Rampodo Zomatia no lamsok laimani khum sari lamsok laimani nukjaka tamni hinma ba o ungtong jurao je haste hapangni yapri ketal naharei kebangma sebok kebangma sebrui tongmani bai bebak no khatung laijak tak obo haiklaino tinini salabo yang bakma amsayo yang Rampodo Zomatia ni bini je achuk thai haiga bini kendro bo tini sakbai thangei malai kha tiasar jawan tai SPU sebok ketal manai rok bai khabani takhokte bukuksong ojrao no exclusive nai tongo kokhrangni bisingtei ojrao je nugui tongmani haste hapangni je MLA Rampodo Zomatia bo sakbai thangei malai mani nukjaka phia tawsu jora kebangma obo hai tiasar jawani kebangma nini obo hai haste hapani bokatoi sep sap je lai thangnai salogo nukjago phia ba obo hai sakbai thangei MLA neta thangmarok nukjagya obo hai kai nijini amchaini je lukurok bai public rok bai wisis rimarok nukjagya phia tinini salot thangei sakbai thang MLA boram gonang Rampodo Zomatia bo thangei malai kha bini amchaini siklarok bai tamni himaba tini Text tini special day se ni je national youth day tini ni jot sikli rongni je sikla rongni salo thangai beleno khatongoi beleno khaksangai bojotono khakka hamia phorika je sikla tongnai rongno te borok tiasar jawan je SPU by tiasar jawan marmani te bebak no khatong laijak o ong tongjro je haste hapani ketal yapri naharma bai tai o 2022 bisi ketalo jotoni bagani bele khatong laijak o ung tongjrao je lai thangnai salo haktoni mantri bokrok Narendra Modi wa phaiye je hachini hasteni laibo mano ruk sajak sini jotoni se mung kuchuk jotto thayo jong abo mung kene sini jagu Maharaja Bir Bikram Birkhung Bathamaka tiwa phaiye bo sakbai thang doglam phegoi klang khatai kebangma kok tai kebangma hasteni mantri okra Biplab Kumar Debni je scheme rok tongmani kebangma borno sakbai thang phegoi klang khatai bo kebang bo te obo haibo kogrokha je phainai salo tipra o jora tonglak phainai salo tibo kuchung poro thangai kuchugo kaoinai obono jottoni nahar mungchini North East India ni jottoni se kuchugo kaoinai obono haktoni mantri bokroni nahar mung nei tabuk satai klayo je 2022 bisi ketalo omo hai je kaham se phai tongmani tai development ham krai phai tongmani tirpra hawo mungsa jora rogo nukjagya nei sinai nura bo salai tonglayo tai obosimia khabane takhokte bukuk song chung koktema kaham nahar phano phia o jorawo chini koktema hamia je corona bai kubul jagai tongma bai chung belaino amang simang nanglaijak chung ore porai nanglaijak haini bagai samung humung nangkhang klai simisi nokni phata nangkhor jari khabane takhokte bukuk song chung o jorawo joton se Ketal mang plinai tongo yang bagma bidan soba achuk thaini bisingo khobjak o achuk thayo thangai sakbai thang MLA Rampodo Zomatia bini amsayo je tiasar sebok haikaba nini SPU manai rok bai thangai boborno khakaham wisis rikha tei oborok ni bisingno tei o tiasar sebok haikaba SPU sebok manai rok belai khatung jagai bono khum bai sarei lamsok laika naini desini mang pliwo
Bukuksong nuguiman khana chini kok khorang ni bisingtei je mangpli kethang ojorao je nugui tong mane obasimia hasteo je tini joton se kebang kok manjang mane yang chini west tripura ono jo west hangkoron joton se kebang kok corona manjang mane te lai thanglai salogo je phya jung ora बिशेष खालाय चिनि 2020 चिन 2020 बिसिनि सिमि जे कोरोना बाय जे कुबुल जागा फेमना हास्तेव फिया साथाय क्लै अर चिनि कोविड 19 जे चिनि 2019 नि सिमिनो फाइका फिया चिनि हास्तेव सकबाय चिन हास्तेव 2020 नि सिमि मार्च सकबायो चिनि हास्तेव फिया आफ्रुन सिमिनो नुगजाखा हास्ते हायung गोनांगै उर पार्टी लायै जत्तन आमांसि मंगनांलाय जाक केबनि बा लागमा चखा केबनि बा लागमा आरिखे फिया ताक अर हायनाय साथाय चिनि मुंबई हाय हास्ते रगो जे positivity ni red nugja tongmani bongar rogo belaiwana ma sisak nugjagai tongkha je naimathang rok jotono saktarei je naimathang rok saktarei tongo je public rok no jehetu mungsa borok corona bai ta machine jakthung corona bai ta kobul jakthung hinai naimathang rok naikolu pia mumbai hasteo abono nugjaka je jotoni se kebang manjagai positive manjak tongmani naimathang rok manjagai tongkha ain bagai walai wana ma sincha je mumbai haste hayo je maharashtra arat joton se kebang manjagai tongmani police naimathang rok thani manjagai tongkha khabrai takok te bukok te obosimia last 24 hours je lai thangnayo masa khoroksa je police naimathang bo thui thanga o corona katal ni je variant manjagai tabok satai klo jin hasteabo sini tongko songlu kurongno joto tongko sang khnailan bagai joto no mungsa sak dera mung dera yakai tonina bagai sini haste naimathang rok sungno saktare oi naikani khlai tongo pia abani bisingo nukjago public rok sini amjonta sini lukjon rok sini khabane takokte bukok songra baksa borok sinai nungnai sakno belai siplai hini wansungnai rok baksa phataro ongkhoroi belai police rok ni kokno mani angai haste hapangni je raida bojono mani angai baksa chalan dioi ma tongmani fine dioi ma tongmani bo nukjago khabane takokte bukok song te ora sini sagnai bedek sini doctors haikabo sini medical team rok borobo belai saktari samung khlai tongo financial chung o corona bai kubul jagai tongmani chung salsa financial chung success ngai haikabo chung o corona chung mesenai chung kuplai ngai abono jotone wanchumang khabane takokte bukok song o joran rok nai tong srai chin kokkhorani mangplini bisingtei chung salbrom no bahai ki soioi tongnai norno salbrom no kotal update oi tongnai norok sumai baksa soioi no tongdo ojora nai tongni sumai baksa chini kokhorango tini jottoni se kokotor obono je tini jottoni se kbang manjak mane 783 tini manjakha corona positive te obo tini koktuma kotor te yang te khaksa phasing yang bagma achuk thaini MLA borom gnang ramporo jomate bo thangbai malai kha je SPO hai ka tiasar sebok manai rokbai Khabane takokte bukuk song tini sik jora chungno poilan simi paithak jora chungno salbrom no logi rui tongde jung haigona tebo norno je mansok sai togoi norno katal buni se jotoni se sikang jung tuboi phunungani sai tognai obo haiklaino chungmai baksa soyoi salbrom no tongde tini sik jora tei chini update chini nangkok mani kok rono tei angnora baksa tini asik jora tei no tebo kaham soyawoi nai tongman bagai chungno logui tongde angnora baksa sakwaitan salbrom tongnai bipul dewarma tini sik jora tei amsungno jotono hor kaham tei hambai